Bruto, bruto. Ese culo a mí me pone puto. What's up guys, what's up, what's up, what's up? Welcome to a new vlog. Uh, right now I'm on my way to Divi. I'm gonna vlog there at Divi, so got an invitation there. So I'm gonna do some vlogging, see what's up. Alright guys, mi a yega, mi a yega, mi a yega. Sorry pa e pita di mi safety bell, como que kita awoki. But I am here at the Divi All Inclusive. And I am out of, out of here. Yes. I am here. Let's see what's up. Let's see what's up. Let's see what's up. Let's see what's up. See you guys in a bit. See you guys in a bit, okay? Yes, guys. I'm here at the lobby. Saka sa the lobby, you know. Bar there. Tourist. Got the game on. Nets. What an amazing experience. Had an amazing experience right here at the Divi All Inclusive. So, Right guys, so we can cool the man himself. What's up my brother? Sabe? Di, Gostei. Boa noite. Boa noite. Vai no bom. 2020. Papo tá, meu irmão. Always, always. Uh, Irmão, DVD, thank you for the invitation. Always my Um, pleasure. está em primeiro lugar? Red Parrot. Eu sou de Red Parrot. Um, All que inclusive. specialize in International cuisine. International. International cuisine. So, it's international. International. Shawarma também? Touch. Não sei shawarma se quer, Garlic sauce. A la Feyenoord. Uh, papi, um, esaki ta Divi All Inclusive, right? Divi all inclusive. Yeah. Cuanto aña Divi tin na pa? Sus, Divi a 50 aña. Ta prome low rise hotel den region di nan. Un historia mas zuiver mes tras. Divi Tamarijn, compania cu practicamente built up hende grandi y Athena going strong, hende local ta bin kinan, hopi turista, turistanan mas cu 40 aña ta bin kinan, ora bo conoce nan, bo papia cu nan, bo ta keda asombrá kico nan ta bisa bo, bo sa tur e tur e detayesnan, anto nan ta conta bo tur e storianan di antes. Kon e region tabata ta, kon e beach tabata ta. Kendenan tur kinan a traha. Hopi dje gainan ku awor kinan edat ta trahando ainda. Nan konosé nan, nan konosé nan yunan, nan famia. Bo sa, e koe ta man'é, bo ta man'é. Yeah, e ta trese un emotion. Ami mes ku tin 30 plus trahando den hotel. Men 30. Cuanto mes, de cuanto tempo abo tin mes trahando? Mas o menos dos aña. Yeah. Laga Hilton, Radisson Hilton chain cu mi a traha cu nan hopi tempo. Fe comienzo anto dal un stap den kinanan anto it's been great man. Te men. Aña, Walter, de winter di aña boso ta hopi druk? Hopi. Sumamente druk. No solamente Divi no ta solamente haci cosnan pa turista pero tambe pa nos hende localnan. Nos a traha hopi di cerca cu diferente instancianan. Un di nos instancianan mas grandi ta Rotary cu Divi ta parti di djele cu ta un impacto riba comunidad. Hopi functionsnan cu nan ta traha pa recauda fondo pa comunidad cu ta algo cu mi ta experiencia first hand. Anto esey ta algo cu ta bisa wow I'm part of this you know. Anto even though cu nos ta. Set up, hasi tur nan functions, tur nan cosnan, pero nos tin hopi mas instancianan cu nos ta haci hopi cu nan, bo ta mane, bo sa, you part of the community, bo ta, bo ta, bo ta scucha y, y bo ta bisa, ok, mi ta trahando pa un compania cu ta haciendo algo pa, pa comunidad bek, anto esey ta algo hopi impresionante cu trahando hopi aña den diferente rangonan, diferente hotelnan, anto. Awendia bo ta parti di esaki anto bo ta bisa ok mi tambe ta dunando un depchi, un bintisinko sèn, un florin, un shen, un sinkuenta, juist, korekto, pero un mundu un mundu nobo, hopi hende ta papia over di all inclusive, kiko all inclusive ta, pero all inclusive si bo papia ke guestnan. Nan por duna bo di nan parti ku e ta un mixed story, e ta un mixed feeling, e ta e manera ami semper ta tin un palabra ku mi a siña for un di managers nan ku mi a traha ku nan hopi aña anto what is not good for you might be good for me and what is good for me might not be good for you en esei ta algu ku hopi biaha bo sa bo ta manera pensa bek anto mi ta bisa it's true. It's true, anto awokinan den mundu ki trahando ku poko hende ku m'a konosé tempu, tremendo team ta un hendenan ku m'a konosé tempu ami tabata upcoming den den F&B, tempu di mi tempu trahando den bar, trahando busboy, trahando waiter, subiendo, hayando oportunidatnan pa pa mi por a demostrá kiko ami ta gusta òf kon ami ta gusta traha, anto ba. Ora ku Madrid entra anto bo e ta manera un deja vu pasobra bo a bin topa un par di kabayero ku un par di jefrounan ku bo a traha 25 aña plus pasá ku nan anto bra bin dal den nan anto bra e ta manera bo sa e kombersashon e konta bo ta bisa ta konchale men nos tur a yega un kamino i weitando nan bek awor ku ya nos tur edat a subi naturalmente. Nos a suna mas yong man. Sí, nos a suna mas yong man. Anto pero awo kinan nos tin full un team remix, dainan yong, mucho menan yong, ku práktikamente dia ku nos retirá, anto pero nan lo kontinuá ku lokual ku hopi di nos den horeca a kuminsá kuné. Oportunidat traha ku La Reina, Willem Alexander. Gouverneur di Aruba, diferente diputado, diferente gouverneur. Dus, hey ruman, pa mi e ta gewoon manera un honor ke meni bo sa, e ta den mi, e ta den mi. Anto, ayera toevallig mi ta tin un kombersashon ku mi yu homber, anto mi tin un yu muhé ku tambe ta den horeca, e ta full full den dje ainda, e ta bezig ta ta kos, el a, el a, el a, el a. E no ta pensa e sigui di valve den dje, pero mi yu homber a nami un piedra ku ayera ma keda mami. Wow. Wow. E ta tuma e ta tumando e desishon di drenta den lokual mi ta hasi. Nice. Anto nos a papia, el a puntra mi tur e preguntanan, no? Kon ama subi, kiko ama hasi, kon a yega kaminda mi ta. Anto kon a bis'é, Jayden, bo mester hende di tur hende, bo tin ku trata tur hende. Bo mester trata tur hende, amor pa tur hende. Ami ku bo, we go way back. Oh, Way, wow, way back. Way back de Way back. Woo, de hobby ko music. Mi ta un fanatico di rap, mi ta un fanatico di reggae. Anto hende trahando den horeca bo no ta bai pensa esei. Sí, sí. Fanatico di Air Max, fanatico di Jordan. Bo bai botaba un digna de sneakers also. Sí, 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 sí. Wanneer bo compra Ainda mi tin, ainda mi tin, ayera toevallig mi ta tin Air Max aan bisti, Air Max Sí, on. bo tin ku manda bai chance, manda un picture. Sí. Sí, bo tene den un di e edishonnan. Es un classic men. No, classic sí. Esei ta mi kos, classic. Manda un picture no ku bo. M90, Air Max One. Eseinan ta mi kesnan. Asina nos a konosé te dia djawe. Abo bai Hulanda, amo bin di Hulanda. Bo bai bek, bo bin bek. Maya oportunidat bai Merka, maya hopi oportunidat den bida. Den e bida aki bo ta kai, bo ta siña. El a pasa ku mi tambe. Te dia djawe tur dia mi ta siña algu nobo. So this is what I ordered. Vegetables, tenderloin and mashed potato. Oh yeah. Esei ta algo hopi bunito pasobra mi ta traha ku hopi hende ta yega trahadónan ku ey Rama ta para kanta bo mi ta manda ey wak rato bèrdat si anto e ora bo sa e kos ta bin bèk no e kos ta bin bèk anto bo ta manda hombo man concho e temponan tabata bon i te e temponan ta bon. Okay, eight people. All right, well, for everybody else, this next song is by us. We wrote it last night. I hope you like it. Lokual ami ta focus riba dje hopi na mi hopi ta ta duna thanks duna lokual ku ami a siña Pas'é dor na e next pas'é dor next generation mi ta believe hopi den hire hopi den muchanan young. Mi a siña bira un certified trainer mi ta train hende mi ta train hende den actitud den. Den hopi ko anto devoted. Nice. Devoted na e trabou, devoted na mi hendenan ku mi ta hopi close kuné. Abo mete un hende ku nos por pasa dos tres i asina mi tin mas hende ku mi ta hopi close ku nan. Mi ta si anto ey Ed unda bo ta? Ey bin ban ban kombersá i nos ta habi kombersashonnan hopi grandi hopi biaha nos a sinta nos a kombersá anto. Nos ta bai bek den tempu. That's life, no? That's life. Bo ta crece asina bo. That's life. Bo bai. Si bo ke bisa na e forma ku bes ta wak bo, bo a bisa un last Dreams comes, dreams, dreams will come. If you have a dream, go for it. Nice. Mi ta kere tur mi soñonan mi a accomplish y tin mas ainda. Y mi conseho ta semper sea alegre man. Nos a pera hopi hende den caminda cu no a haya chance cu nos a haya y te ainda mi ta wak hopi cos pero sea alegre man. If you put your mind to something haci. Nothing is impossible, the sky is the limit. Wow, hopi thanks. God bless you. Completo ruman. Y nos ta wak den un next vlog. Next vlog nos ta bai cu cats. I want to thank everybody from Divi who has treated me well at the restaurant. I want to thank big shout out to Hiram Zivinger. Um, thank you, my brother, for having me. I want to thank everybody that's watching the vlogs. Keep liking them, subscribe on my YouTube of my YouTube channel, Etche Wille Saus, Facebook, like me on DJ Etche, and of course, keep following me, subscribe, abonneer, doe iets, gewoon iets. I'll catch you on the next vlog, okay?